Sudah, sudah. Ndak ka assalamualaikum lah. Jangan assalamualaikum sikit. Assalamualaikum. Ingin dapek, ingin dapek, ndak pandai dah lah. Ingin bebas manjua marcun bulan puaso. Biar takajuik urang kampuang sadonyo. Biar rami, biar kalua. Biar rami, urang masyarakat kalua sado. Ah, tu. Ha, kalau disabuik kangen, kangen pulang baduo. Kangen jando lamo, bilo bisa pulang liak? Jan ingin pitih banyak. Ingin buko bersama. Ingin sumbayang tarawih bersama di masjid. Aku kangen lotet Kak Siar. Kak Siar, bilo pulang? Kami kangen di kampuang ko, ha. Kalau bulan Ramadan ya, itu mungkin sholat tarawih ya. Sholat tarawih bersama dan kebersamaannya ya. Nah, itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, sehat-sehat jo anak-anak sinan ya. Dapeknyo rasaki bulan puaso dah. Tang tano inyo pulang basamo suak eh. Dapek buko basamo. Ah, dapek buko basamo rumah. Iyo, dapek lah rasaki lah, urang rayo dah, bali baju samo ah. Ah, kok dapek sampai puaso, tek minta tek ka Tuhan ya. Sehat-sehat badan, dapek nan tek cinto dapek ya. Yo, amo kah, taat tarawih awak, taat puaso, sehat badan wak, jauah-jauah dari musibah, sehat-sehat badan. Ah, sado keluarga nan di rantau, masuaklah kantau, masuaklah dagang. Dapek rasaki basamo-samo lah. Ah, sanak-sanak sado. Pokok taatlah sado keluarga awak minta ka Tuhan lah. Ya. Yo, dapek pulang basamo-samo, salamat. Ya. Aku kangen main badia-badia batuang. Etek kangen buko basamo jo anak bulan puaso bisuak. Pulang jalang bulan puaso. Samo di masajik. Ha. Tu mandangan ceramah tu, kok rami-rami di masajik tu, anu. Ah, tu manunggu pulang basamo, ya tu, yo rami-rami dalam kampuang dah. Assalamualaikum. Kau pai, pai nyabik maleh, den.